Kedua. Okay geng, tang nganti nama tu. Ni ni ka kopi dulu ah. Berau. Senai bisi agi tu. Bukan apa ku telu enda chukup. Tuai nya. Cuma okay nyadi kitai ngena kali legend. Legend kali ku tu taun ku udah enggau ku ditu. Ditu. Hai geng, selamat datang di channel YouTube Juliana Ambo. Nama berita kita sehari tu. Harap berita kita manah selalu, gerai selalu. Amin. Selamat bertemu ba kapal tengkang. Jadi, pagi tu aku ngaga dulu pasak, uh, lori. Tu lagi ka tutuk aku. Nyadi hari kami sehari tu nyelai mimit geng. Nama nya hari malam tadi bau apa tu bau utai angus balat asap balat balat kabut bau utai angus aku pikir bisi utai angus tetapi dini lah tu angus tu balat ah asap tu hari malam tadi aku sampai tedani nyium bau asap tama idung balat hari malam tadi pagi tu pagi balat tapi enda nemu lah dini bisi utai angus bisi utai terbakar. Ha gitu. Okey geng, jadi sebedau aku mela tu aku ka uhh nyembi gari dulu. Nyembi gari ba baruh dia. Tu kitai kih ba ujan lo. Okey. Okey geng ni kita nyembi gari ditu. Ha peda kita malat kabut asap. Nyadi ku ka nyembi kain. Kain tu enda ringat kena. Kena lah kena chukup pemedai tu geng. Laban sehari tu nadai panas. Ujan ataupun ketegal kabut-kabut tu. Main beri datang din. Kita bisi tanchut rela. Nyadi tanchut rela tu beri kaban laki ku. Suba lama deh. Lama. Sampai kubit suba kena ingat seingat ku. Mai keja. Hmm. Nyamai kena keja ku iya. Oh, mai. Tapi aku iya tanchut tu udah benci ku meda. Ti datu. Ti jembi. Hmm. Oh, ambil penyepit. Aku main penyepit. Kan nama ambil lah buah. Oh, bintik dia. Oh, geng, aku terpaksa ambil jepit dulu ke atas. Penyepit aku tahu udah tapai. Udah hilang. Cuba mayuh. Okey. Penyepit besi. Eh, kita teruskan. Okay. Nah, pernah. Ah, gimana Pak? Tidak benar. Okey geng, aku dah tambah eh nuchi gai. Ngedai gai terima kasih au laban dah enggau ngedai nya gai. Diatu aku ka lanjut. Hmm aku agi pikir. Tutuk aku kusuk dalam pasar aku nya. Tutuk aku kusuk. Tutuk aku kusuk. Tutuk aku kusuk dalam pasar aku nya. Apa aku? Ha tutuk aja meh. Ha let's go. Okey, kita nyadi dalam pasar au. Dah nuchi ya. Kita bisi kena utai. Kedua. Ni bukan keh betul. Ha, bak tunggu dulu. Awak ai earphone dulu nai. Baka bungai. Baka tu tanah. Baka bebungai. Tu ke ngetuh ke enda lama laban ti lalu tutuk legi iya agi basah. Belai iya jadi ke ngetuh enda lama. Okay geng setahun nganti nama tu. Ni ni ka kopi dulu ah. Senai bisi agi tu. Ka lebuh ku telu enda chukup. Tuai nya. Tembu sekali tu. Berat ngalau ni. Ha. Pelaba aku meh kita tetanya neh nama ku bada diau ba kapal tunggang kan. Ha ngagai ke baru baru nitih ka aku nang sigi pelik lah. Nama aku beh inya diau ba kapal tunggang. Okey wai nyadi aku tu nitih ke laki ku kerja bela iya. Ti maya kapal bejalai aku pulai tang selalu iya enggau aku ti enda jauh. Enti dua tiga hari enggau ku tapi enti jauh enti lama aku pulai. Ha baka nya mih iya. Berapa lama deh diau kapal tunggang? Lama geng. Belas taun. Okay. Kita dah tembu berapi. Itu pulai agai empasa au. Kita ambil minyak dulu. Ni kusut gamang. Okay. Ni aku meda. Tuai. Lama nak giga aku. Nak ni tuai. Tuai. Nyamai tuai kering. Tu nyamai meh pasak jenih tu ini jenih sik kemik daun meh daun nya nentu nentu ka ku. Nah tu eh jenih tu. Dia beketuk pasak nyamai. Main pasak tu daun beketuk. Okey nyadi laki ku kereja. Enti maya kapal enda bejalai beketu, iya enda kereja ba kapal laban sida iya bisi offshore. Iya kereja ba offshore, kereja welding, ngaga utai besi tiang piling aaa gitu. Nya meh. Jadi dikedirik ditu, ai aku kediri ditu dah kediri meh aku ditu. Enti maya kapal tu enda bejalai, nadai orang ditu tang enti maya kapal tu bejalai baru sida iya bisi kuli, baru bisi orang bukai tuai ke muda tuai. Okey da dong pasal kitai da tembu tinting jadi buka nutuk iya part nutuk kitai skip aja au kelalu lama heding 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 lagi okey. Nyah geng udah tembu bendar ku nutuk tadi nyu peluh tusu pahai kitai. Nadai ne tulang. Okey jadi ku terus ka nyumai ha. Ditu ku dah nutuk uhh bawang bawang putih bawang mihah enggau lia. Empasa tu dong empasa tu mesti gulai lia baru iya bau rengut. Tapi iti kita nadai lia ka enda. Okey lanjut belinggang linggang. Cuma okey nyadi kitai ngena nyadi legend. Legend kali ku tu taun ku udah enggau ku ditu. Kitai dah ngan tenepu minyak. Tok jahi ku getar getar pama deh dah nama nya dah betul deh pasal deh lalu getar. Aku tu dikit cara mak ku kelia tapi ku meda indai ku manuk deh pasal deh. Tok pentung ti dong getah ya sigi nepuk garam dulu. Kita kita nepuk bawang lia enggau bawang mihah. Nya meh. Kita nepuk daun pasak. Ka nepuk miching ka meri gula agi. Lalu daun pasak tu aku mesti nepuk gula. Nya kena mung bau bal iya bau nama nama nya ahi ku nyebut nya bal meh. Enti tepuk deh gula iya nadai bau nya agi. Dalam nya ibuh laban dah tadi. Okey geng dah pasak kitai udah mansau benau pemalu entuh bahai kitai. Nya mayuh tadi tu aja jadi iya. Nyadi dah pasak tutuk guring tu uhh favourite laki ku mama tu nang duk kumpul makai enti belawa tu. Haa. Uhh. Ti ku ka lepo baka ba lo. Ka nangkup iya. Okey geng kitai nyuci kali dulu. Nyuci dah kena kitai tadi. Ha. Nya nya. Okey geng selesai tembu ga pengawa aku. Okey geng nangka tu dulu video kitai ungkup ke sahi tu au betemu baru kitai ba nik video nik content. Agi amat ti ku nya. Meri besai terima kasih ngagai kita ti udah nekan video aku tu sereta meda ari pun sampai ke ujung arap ke kita bulih rezeki belama. Amin. Anang ninga kita nyaga penghai au. Bah mupuk dulu aku nemu bahu kitai au. Gila lusa tupan tulat. Anang ninga like komen subscribe channel Juliana. Embu ngambi aku semangat agi nyaga konten. Terima kasih lai bah mupuk aku bilun ku udah datai.